shiti ngamüsa. Lipi lila mülang kongcho, abi kurocho yusi. Ihsa münyi nangsa tsücho, ta abi ako nguko. Abi nguchicho apüm yo, abinü longricho. Abi mütsa münyi tsakhe, kushi müli süticho. Ite Jisu yukheh tsü yo, ila sila tekhehchang. Ite tsidi ko yusi yo, müyuchiti ngamüsa. Abi khala cham khecho, rüchi tsacho ite yo. Amürangcho kong ite yo, abi kang licho sü yo. Yukheh tsü künü amüi, müngutingcho atsitsa. Hinü nü yode itraso, amüinü ilichehcho. Ite Jisu yukheh tsü yo, ila sila tekhehchang. Ite tsidi kong yusi yo, müyuchiti ngamüsa. Bible roming apa apüm tsünyesü, tsite longkyo Bible tsü tüpehcha, yüpsilirü anüti kümüsungta, anyingchocho asülanü akang. Bible tsü roming, Bible tsü roming, ihsa tsü ko ihsa langnüba. Bible roming hi tsite kuthsi lile, khülulirü anüti khümchonung, yujeba asünü hi mükhitache, abi te amüwanung tsü chingkang. Bible tsü roming, Bible tsü roming, ihsa tsü ko ihsa langnüba. Ihsa rachide tsikyonü lile, kunu langnünung mükang khülunung, khümchonung alongdi mülirüti khyang, ashirü chakyo Bible atsauba. Bible tsü roming, Bible tsü roming, ihsa tsü. Kishiki roreba nyang 62, münyirü Jisu-nü tsire, khangtsu khangla ihsa müjangnü yako thsanung. Münyirü Jisu-nü khyare, achomang yo hi sopo, sa ninglang lümnung. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa müchangnü dangkhidangnang khüdu. Ihsa khyoti ko yangpilangnü rorü Sangtamrü khütoi müiku papa ko amüdong chah kuchirü papa la pümko. Abüdongba Jisu Khrista nengla akyang jama khenyesenü dangkhidangnang. Doctor arüku ko müi arüku nü arüku kyonü yaro. Arüh nengdang amülungnü dangkhidangnang khüdu khyüjünung. Abüdongba Jisu Khrista chomangnü kyangjang, tachijang ko kutsap yobajang. Adedinü dikeh bekhyah khikya kyobade Khrista chomang. Langnüba ihsa pümde zeling ko hi hiri yunü papa bichinü ihsa müchangnü dangkhidangnangre. O amichahba, ihrü khümje jabong aborü kang Tsingrang. Nü akyangjarü Tsingrang, nünü lede ihrü tore, nünü lede ihrü langnüre, nünü lede müwajüre. Hallelujah, Jisu. Amen. Yudsirüti akehta müitala lümlong khüdu thsako, Abüdongba yu nyichonung tsü khüta tsü ko aküngyangnung, Abüdongba Jisu Khrista senji hejisohba khunü, aronung lang apüm la tsuzarü shümtsurüti nengdang amüwanung eba ihsanü müdhe lile. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu changdanyeba tsü Luk-nü thracho akhi 7, arüh 7 lanü dikeh throcheh lile. Luke chapter 7, verses 7 following. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsa apüm nengla müdhesoh ko chomüchi yacho kyonü hiroh-i khinung. Luk 7, arüh 7 lanü, mahkhang nü yanglang ipu ronung sü ijangjang müde khing lümre, ya yuzeng tu jang. Ko ikuliba tsü kyang pehnung. I müinü ipohki ro thsarü yopapa yuzeng pohki tase bichirü nyüh khüdu ihnü khüdu te wüng khang abinü würe ko khüu te rong khang abinü rore ko ihnü iyu te hi nguching khang abinü hütsü nguchire. Adesü arüh 11 lanü khinung. Luk akhi 7 arüh 11 lanü adesü thali hita khire. Tunya müliba Jisu-nü yangdi khüdu aningnü Nain lang amonoti ko südi amülanü müyang wücho. Abi yangdi tükhüm chiying merang würü ro mütocho. Asüba nyitsarü tsü chomito tsurü hütsü du thsacho, ko amülung arangcheh yangdila tsünü abükyü te iwücho. Abüdongba-nü abükyü ngude alasila abükyü nengdang thsa lümcho, ko abinü abükyü te yocho tütrah. Hütsüpü abinü wünü kongcha tsü thabacho. Hütsüpü wünü abinü kongcha tsü thabacho ko methirü tsünü yajücho. Jisu-nü yocho thezaba ihnü nüte yore shemüsung. Asüba nyitsarü tsü shemüsu pümcho ko chodanung dikehcho ko Jisu-nü abi atpa khyang jücho. Jisu-nü wü kongcha tsü thabacho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü ala müwajüng. Khai adikehlang ihsanü arüh 7 lanü khikong. Khütoi khütoi adirü, khütoi khütoi langnürü ade khing thsange. Abüdongba Jisu Khrista müzeh khangla tusü nguchinung müko ating. Hiba atibong langnürü captain ko yonung kohle. Abüdongba Jisu Khrista jingte wüko tase zehnü. Ihnü lüpcho nguchichehle. Ta hütsü akükyü mah. Hütsüeko yanglilüm rong ako ikukhila khai phamüling liro hütsü khyamüi pehjüng. Trong ako tronung shulüm Jisu te kihchichoba ihsanü nguko. Khütoi khütoi alimih la linge, khütoi khütoi wüliro liko rüchinge, Abüdongba Jisu Khrista müzeh khang ating ko ihsanü hila nyichehnung. Anyüuba, arüh thüre müyala, ihsanü khütang tsitsa, thüre khehlanü khiro khanglang, thüre müyala. Abüdongba Jisu Khrista-nü kongcha tsü thabacho, ako hütsütadenü chomila tü tsurü tsü kanglirochoe, ako tsitsanü yo lile. Hütsüeko hila, atsiba bekhyah ihsa te chomüchi yingchoroh-i, what happened when Jesus touched your coffin? Khode Jisu Khrista-nü nü kongla tsü thapüro, hütsütade tu tikehro. Hiba kong hi atsa kang mah. Hiba kong hi phamüling. Hiba kong hi alongri. Hiba kong hi lümtwanü. Hiba kong hi nüshiki shoba. Hiba kong hi achangkauba kukhinü jünung lichoba kong. Khüila kong choro, khüila kong yo liro, nyitsarünü künyang longphinü mülümre, tange khode nü kongla Abüdongba Jisu Khrista-nü thabacho, hütsütade tu tikehro. Hiba yucha jekehba Tsingrangba yu, minute akhi kya kyonü, ihsanü nyichonung, mükapnung, dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü khyang dua nengse ko adichi amüla jüre. Nünü lede müiliba nü santi khütoi künyang longphinü. Nü yu khüdu nü chahnü nyichonung shulüm, dangkhidangnangnü ro pümro. Nünü müiliba, jünirü ko jünilarü, khütoi, yutsirü, kukhi, nübi akangti, ashibülung müro chenge, hiba yuse arangcheh nyinung shulüm, dangkhidangnangnü yingyaro, amüiba Uwa, ihrü lümtrümba, achangkauba, atünung, nyitsarünü, müko thingba, kong, tange, hütsüba coffin, hütsüba bakos la, nünü thabade, alimihrü, khüta, anyemüyangnung thsayahiya nguchi amüla nguchi, limihrünü atsenü ngucho. Chünye, hiba asükhümnü chingliba la nünü thabasohnyüre, ako ihrü nyüba müipi akang thali kanglironung, ako nü Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchinung minute akhi kya kyo, changdanung mükapde, O Tsingrang, nünü ihrü apüm khothing nünü trong rükongba, amnü amüsa langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Bible la khai ihsanü te khikong hilanü changda wüde ihsa akang hi bekhyah akhi kya ako ihsa khyang yoba jüba kong, bakos, coffin, hütsü müchikala, ijenü sü tu nguchinung, hütsü athongcheh amüla kyonü, ihsanü hiba shibülung nguchi changka ronyüre. Ama ihsanü tsüti, Abüdongba tsü chomang ko yanglilümnü chingliba Tsingrang. Amüinung ke chünye hila ihsa shibülungre. Atula kamateo kong yola ihsa yüpchonung. Chakangkang tashila Abüdongba-nü Sangtamrüti khütoi. Hiba kong rungnüm yoba jüba nü bekhyah chiko he ko yingyarünang. Khrista chah khu ihsa sünüsü mümüdhe. Hütsüeko hi atünung yuse khüdu choyorüba mah. Mahkhang hita tikehnung eko yorüba mah ta chünye hiba shibülung khu changda nyüba tsü ije akang ayunglang amichah athingnung khütang atsa suit kherübai, necktie kherübai, lüpcho tuchi müyo apümnü seya tsü thricheko tuba tsü anyalung nya ke müngu tange ayunglang tsü tu zero Abüdongba-nü la hütsü apüm müdherü thsachonü. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista jingte, lasih king yonglang khai, kong yo asükhüm liro, hütsü khyücheh, Abüdongba khyang pehjünung, ako, nü pha yingyanü, kangnung, hiba yu khunü changda nyüre. Khode, hiba kong, coffin ngurünang, yocho kyonü ihsa trüre, ako, adrongpi, kong yoba ko hütsü pedela künyang longphinü tsu yongla müpümchehre ihsa apümnü müdhe lile. Hila, jünilarü khüdu, ani so beko, tsuzarü athrerü khüdu du, ako hütsüba bekhyah khingkurüti khüdu binü sechinü bichiba, khingkurü mükhi müchoba, third class yola sü müzehsohba, apo kyuba jingdang, ani so beba alongdi tusü müliba, atsurü khüdu kihkhang li athrerü, ako khode abi lümjing zichehrünang, khüta khüta nye, itsurü hinü i kangnü, ihsa itsurü nü khümpoki, parünü müsehchikonü, akang liwünung e, abükyü lümchongnü thingke, arangcheh yobaba, künyang longphinü, lichoba, kihkhang müli, atsudhre, sobecho, adikehcho yukheh, ihsanü müdhe lile. Hila khode, ihsanü hiba yukheh imagination la, lümthing ronungnang, lang khüdu, hita lile, ako lang khüdu lichola, khaulang, ade Bible la yocho kyonü, khaulang, hiba chomila tu tsurü süpü khanglang, kongthirünü, asürü chomila tu tsurü thezaba tsü thiko, kamadio chomila tu tsü hütsüba kongte, alongdi müli, lasihking apüm thsanyang. Ani sobeba tsuzarü khüdu adhrerü licho sobeba, akosha, phamüling, alongri tsü dirako, abükyü tulasü. Lümlong kyangkehcha müli, abükyü müdhetarü tsudu jüni, anirü tsudu jüni, abükyü tsudu jüni, aro kurümrü, kongthirüti aro, lasih thsa, phamülingnü, tseyale, khaulang thing müdhechade, kongthikonü, tseyarüba, alongdi mühle, minute akhi kya likonü la jurang benungba, khaulang thing müdhechade, Bible la ihsanü ade khiko, Jisu yola, monoti, ako akyangjürü ngurüti, künyangnü, Hallelujah, praise the Lord. Abüdongba Jisu Khrista hinü ih kyangjüko, ih ayurü surola lichoba, abinü ih nücheko, ih changnangnü lichoba, ih tsurü sünung lichoba kyangjüko, ih amüwanung amüla nguko, praise the Lord. Abüdongba khyang anengse jüre, Hosanna. Mülung anyüh, khüdubinü opposite. Mülung khüdulang, asüme thikonü, trah longri, lasihking yonglang, akünyang du sü mühle. Alongrinü jingko, khaulang, lasihking yonglang, apümnü, künyang longphi, Khrista yola. Abüdongba Jisu Khrista-nü lüpcho kohcheh, akyangjürü, atachijürü, kangli rosorü, amüwajürü, künyang longphinü, mülung anyüh tsü, hütsüba nyümong, shirütachoe, ko Bible la, khütang tsitsa yo lile. Hi anyemüyangnung yukheh. Mülung khüdu akünyang mülung, Jisu yola, Jisu zehcho akünyang. Mülung khüdu Jisu Khrista, nyümre ko yorüba mah, ta hütsüba bekhyah Jisu abi arüh yola müwüe. Asü tsarü mütoba, atranung ke. Khode, hiba mülung anyüh tsü shirütacho. Khode Abüdongba Jisu Khrista-nü chomila tu tsü thing müdhechacho, abükyü phamüling, abükyü alongri. Jisu-nü nyichehcho, Jisu-nü thingchehcho. Abükyü te aro todarü lasih atsau. Asüba, thezaba, müyangrüti lasih atsau. Abükyü tsüla alongdi mühle. Phamülingnü liba tsü, nührü akherü phamüling hirüti. Atümung I yanglang rong, ihnü nührü khyang atachi chonung. Ako yoba yu tikehsohnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi amüla nguchi tikehchoe. Alongdi müli ko trah lirüti, yutsirü khütoi, chünye, hiba asüba tsarü tsatsa mütikehnge, amnalala asücho, limih shutsala, liwünung, kuthsila asücho, alongdi müli, atikehcha müli, lasihking yonglangnü akünyang eba tsü müpochehchong, khüta mütsa, parü müipha, exam jüdu jürü, fail thsadu thsarü, kang khikehrü, parü la nguchila, promotion after promotion, tside, iche tsurü la nguchi müngurü, khüta mütsarü, lümbanarü, parü la khüdubinü, nü thingke atsa. Kuthi yangthi, lüpcho nguchiti apüm kohcheh tside. Abüdongba jingte ije nü thingke müchicheh ko lirüti. Hiba kong, asücho zehba, asü khümnü jingliba kyo. Ije mülung, ije kukhi, ije akang. Khüdubinü ade, Abüdongba Jisu Khrista müshirü kala. Abüdongba Jisu Khrista te, shangrü mütsaide. Hiba phamüling la, ihsa akang te yutsirüti adrong lile. Hiroh-i du linungba tsü Abüdongba-nü ihsa yutsirü akang müthi. Hiroh-i du liba tsü Abüdongba Jisu Khrista sü künyang mütsa. Abüdongba Jisu Khrista-nü nye khüdu künyangnü longphinü lisohnung thicho mahla. Hiroh-i arüba la akhi amüdhe atsa müngu. Parü müipha. Lümthinge sütu sü lümkehnung mükohrü. Alicha kushirü atsa mülirü. Adela pension amünyechibe-ko. Khüta mütsarü. Town khüdula liwünungba, yanglang wüko linungba tsü, phamüling lümthingrü. Atu tu tsunung, zi tu tu müpinung, khüta thsanung. Parü lango thsati thsanange, kukhila, phamüling, yapata. Tsuzarünü, ih jingkhi mühle, ih jingkhi. Turünü, hütsüba thsatila, satila wünungba jingkhi mühle. Arühnü tsiyo khoma pala, lümdanü phamüling, apüm, ade. Abüdongba Jisu Khrista khehla khakujüjünung. Abüdongba Jisu Khrista atroba müzehde hiri phamüling mükohchehnung. Hiba yuchorü thsachonü, ihnü aikya külüpkehnü. Yu khüdu, lakeh chonyere, Bible la lüpa thsa müzeh, tange Jihudarü yukheh, khiwüde, khode Jihudarü khüdu sürünang, kukhinü, jünirütinü, apu mahkhang abükyü jingkhiti tsü. Kurümrü, aro lirü, müthedarü, mahkhang khüta mütsa chongcha lirü khyang jingkhi. Itsurü sobeko, ako jingkhi hiri asi, penung kitangle hütsüeko. Khüta mütsa chingki chingnangrü khyang changchare, ako yukheh tharü khürünü, yochoba, thachoba, ihnü, khibo lile. Hütsüeko kümüteo, atsurü anyüh li changnang ko soberü tsü, adela khüta mütsa hütsü ho thingnung rorü, alang mülirü tsü atanü, mahkhang shangrü müyangrü amünyi rorüti khyang ha, itsuthe aparü mühle, hütsüeko itsuthe jingkhi ha, jingkham hi sünürü khyang, kuthri hi sünürü khyang, fakham hi sünürü khyang, abükyü abi licho, apüm changda jobepü, abi müling tharangnungba, thi tsiyaba linung. Jihudarü yala changjüba aichinü. Khode, hiri apüm changda jüba, alongdi müli adela, ihnü itsurü jingkhi ngude ih lasih thsanung tsü, hütsüeko apüm changjobenung, ako ih adela ih müling li tikehnung ko liba suro khüdula, mütoba thsanung e, Jisu Khrista tsü. Tange khode, Jisu Khrista-nü arüh künyangta Hallelujah Hosanna thsayaba. Müdümchide, ako tserachide, hiri longri liba, kukhi, longri liba, phamüling liba, kukhi, kong tsü khode ngucho, hila Abüdongba Jisu Khrista-nü, Bible adi sünü, arüh thüre müyala tsü khiko, hiba kong chah tsü thabachoe. Hiba thezaba chah thabachoe, ko mühle, ta hiba kong chah thabacho, khode hiba kong la thabacho. Abüdongba Jisu Khrista thsayahiya nguchi, kong yonglang, kong ayonglang, thezaba, yüpchoba sü, soliba sü, kangli rochoe, ako thanü lile. Abüdongba-nü khode, when Jesus touched his coffin. Hiba coffin la, hiba kong la khode thabacho, hütsütade azaba tsü kangli roko. Kümüteo, ihnü hila, aikya, ih lümcho khüdu, changdanyüba, azaba tsü kangli ro, nge müyangrüba, südi mülung anyüh abinü nguko, mülung khüdu künyang longphi, mülung khüdu longri, tange abinü thing müthehchade, abi jingkhiti sü, arüh müyangrü mahkhang khau khau nü kyo liba thsanung, ihsanü lümcheh ronung. Kong lanü, repo khangthu chüroba thingde, abi du kyo yaro hütsü chahku, abi jingkhi apüm kyo yaba thsanung, hütsütade, ai. Hütsü ih kuthri mah do, hirong. Hütsü ih shimo mah do, hirong. Hütsü ih jingthri mah do, hirong. Ih kangli roko. Hütsüeko hirong. Azaba tsünü. Imagination changdarübai. Hütsüri tsü chingba longba thsanung. Ako abi akünyang amüla. Jisu te aro. Akang asi kangli roko. Ako abi jingkhi. Aparünü kyo yaba sü. Adela chingba longba bekhyah. Amüi jünirüti, Abüdongba Tsingrangba nyümnü, lede, amünyinü, nü akünyang fo tsibeba liba, amünyinü, nü kuthsi fo tsibeba liba, amünyinü, nü akang la, nührü tsurü khyükonü, alongdi müli amünyinü rü liba sü, khode nü Khrista khehla khakujüjüba, khode nü kong la Abüdongba-nü müreko, nü kong tsü khode khangthuro, khode hütsülanü nü kangli rocho, khode nü hütsülanü kangcheh li roko rocho, hütsütade nünü yonung, ey, Satan, ih akünyang nünü fo tsiba tsü, iyo-e, hirong. Ih kuthsi nünü changsohba, atingla, kuthsi müzangsohba tsü, hütsü iyo-e, hirong. Abüdongba Jisu Khrista nengla yuzeng jünung, Satan khyang. Ako hiri kuthsi changpehba liba, alongdi müliba liba, apüm tsü chingba long müsunung, nü kangli roba dunü, hiba kongnü, nü pehjüba dunü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nola mütsa khyünung, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile, nünü hütsütade, khode nü kangli roro, hiba kangli roba akang khüdunü, Satan, amünyi asha khyüsohnung, iyo chapehba liba, ko shasohba liba sü, I khyang thali jang. Hütsünü yo mah, iyo e. I khyang thali jang. Akünyang chaba liba sü, thali chingchong, amünyi te. Alongdi müli nguchila amüko ngusohko, amünyi künyangsoh liba sü thali ching. Abüdongba Jisu Khrista nü, hütsü kohchehsohnung shulüm nü khyang chünye, akohba chünyere, alongdi asi chünyere, nü healthy thsa, khütang thsa, shukehba linung thsachoba, nü khütang, parü roh-i, müya mürü, parü roh-i, athingdang lisohnungba thsachoba, yongkhanü, tsuse, yongse, müinü, tsuse, yongse, nyümong mükhu, amütsutsubanü, lese liba sü, hütsü zasohnung khyanglang, hiba kong asü khümla, mülisohnung nengdang, nüte. Hiba kong lanü kangli rong ko, nü kong la thaba nyerere. Abüdongba Jisu Khrista nü, nü kong la, nü chah mah ta, nü chah kehba amünyi, hütsüla Abüdongba nü thaba nyere, ako kangli rosoh nyere. Khode, Abüdongba nü, nü kong la thaba ro, hütsütade, nü akang asi kang mülichipehnung. Khode Abüdongba nü, nü akang la choda müsuro, sünüsü nü müipopehnung. Apüm nü nü müinyenung, apüm nü nü te tsanyenung. Tunüo nü kong la, alongdi müli khüpti baba sü. Limitation, kong tsü hitoi tuere. Kamadio 3 by 6 half tu thsanung kong tsü. Nü nengdang, 3 by 6, 3 by 6 half. Hütsüla züduko nü yüpchonung. Ako nü nengdang space ba tsü, mütüm ba tsü khütang limit. Ai kya tu, nü hütsüla, müchong khüdi yüpchole, mühachinung mühle. Tange hütsüba arüba lanü, Abüdongba nü kong tsü renü chünyere. Ako nü free thsasoh nyere, nü khüroi khüroi mühachinyenye mühachisohnung shulüm, Abüdongba nü hiba coffin, hiba arüba la nü müyüpsoh nyere. Nü tuepü hiba arüba la chünye tashi, kong la thrarangba choroh-i, nü lasih king asü khümnü ching, hiroh-i tu rüyo bachanung. Müküpro, amünyi khyang tuepü nü limit, nü khüdubinü rüko lisoh nyero, asü khümnü ching lilere, Abüdongba nü longri liba kukhi akang khyang. Hiba kong la tsü thabanung, ako nü nengdang, mütümba tsü müza kangchanung, Abüdongba Jisu Khrista nü nguchi amüla nguchinung. Sünüsü, ija akang, ayonglang zehba kong yo tsü, kong tsü yocha müngu. Amichah athingnung khütang atsa, tange hiba asü khümnü ching liba tsü, Abüdongba tunü müdhe lire thsachonü, ihsa akang, ihsa afü, ihsa amü, lüpcho, Khrista khehla khakujüjang, ako Abüdongba nü asi kang külüpchonung, Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Alongdi mülirü, atorü mülirü, Abüdongba Jisu Khrista yangwang, abinü nü kong chah thabanung, ako ya müpümnung. Khode abinü nü kong chah thabarünang, nü tsü kangli roriri, ahiba akang, khüta tsü te khing lirocho, akhudiba akang, tsü te khing liroba hütsü roh-i, Abüdongba nü nü külüpchonung. Ihsa müchang yanü, arüba la sürü liro, Abüdongba te, alichehba müthehchang ko ihsa müchang nü dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje jabong akohrü kang Tsingrang. Hi arüba arangcheh ihrü te liro. Hiba arüba lanü nünü lecheh pehjüng. Nü nenglanü arüba hiri khümüi pehjüba. Khrista jingte ihrü künyang longphi akoh ngu nola mütsa kyo. Nü nengse wünung nü senje jisohnung. Uwa nünü trong ko rüku nünü langnang. Hallelujah, ihrü khümje jabong Jisu. Amünyi arüba, apüm lanü. Akünyang, amüla nguba, nü nenglanü nola mütsa kyo. Amnü amüsa lümchung du dikehsoh. Nü nengsenü wünung nü du senje jisohnung. Uwa nünü trong nünü langnang. Achomang Tsingrang khümki pohki. Yuje la akoh ngu nola mütsa kyo. Nü nengse wünung nü senje jisohnung. Hiba arüba, ihrü tenü khümüi pehjüng. Akoh ninglangrü Tsingrang, akünyang. Atbachi, müyojang, hila süsü hiba arüba la mülinung. Amüiba uwa nünü müsacheh jüba. Achomang Tsingrang thsayahiya nü nguchi amüla nguchingba. Nü khehla biyojo dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa müchang pümnung. Hiba kong la yüpcho tashi, hiba kong pohki ihsa arüba la li tashi, khodesü akoh müngunung, khodesü künyang mülinung, khodesü tachi mülinung, rumi amürarü tu bekhyah apüm la atachi akünyang müliba bekhyah nyümong khusohnung, akoh mümemi tu jingchonung, hila. Tunüsü yadinung mükohchehba, Abüdongba Jisu Khrista achomangnü hiba kong la tsü thabanung akohnü kangli rosohnung. Hiba coffin, kong, pakos, ihsanü ade khüi nyichoko, hiba kong ihsanü hi lümkeh yingnung. Anyüuba pakos, hiba pakos, coffin. Anyüuba pakos, khode ihsanü Bible la thingrünang, ahi azengtachola, covenant box, ako khüdu ngunung e. Hi sü sako pakos. Ako hiba sako pakos la, Abüdongba Tsingrangba-nü khüi adikehlanü nguchi amüla nguchicho covenant. Khüi anyingchotaba, Abüdongba rü singdi liko, Abüdongba rü singdi Israelrü te, atsinglang, adilang, ako lüpcho kikyanü hütsüta külüp, ako hiba ih anyingchotaba covenant box hila, nührünü Aron ja, mama ko adrongnü complain thsarü, hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü, khangla, nührü yucho thüre anyünü, bebürü khüdu khüdunü nübülung ko, nührünü sing khüdu khüdu, ja khüdu khüdu, hiba müdüm la tsü khyabülung, ako nührü hunglanü, hila Aron ja tsü yojang, ako yoko, hiri, bebürütinü khyabülungba, ja thüre anyü yobaba, atunyang zingseba thingdela, Aron ja chah tsü, khüdubinü, singnu chüroko, awa thümlang chüroko licho tsü, o, yuje sünüsü rotanung mükoh hila. Athrochehcho hung e, ako Aron ja, hiba singdi covenant box la tsü zehle. Hiba singdi yonglang tsü Mosa khyang jüba, yuzeng lungba anyü zehle. Hiba singdi yonglang tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti nüchehde, manna-nü kangba, hütsüsü zehle. Anyemüyangnung, hiba singdi yonglang tsü akhümlichi trüp müpüde bichiba, hütsüba, yathi khüdu zehle. Akohbe, chomila to tsurü süba, singdi yonglang süla asüme zehle. Tange ade, khüi singdi khüdu, Abüdongba Tsingrangba-nü anyingchotaba, singdi müwajüko, hi yonglang la amüwajüba, manna-nü, Aron ja, ako ta müpüde bichiba, Mosa yuzeng, hiri apüm zehba, hiba singdi hila atronung mah, tange hiba singdi hi yuzirüti nengdang, khüila hütsüba singdi müdongbaro, hütsüba singdi müdongbachola, Abüdongba nü khüm tsü hütsüla zehcho, hütsüla, Abüdongba-nü nguchi amüla nguchicho, hiba singdi hi sürü yuchola hi wücho, arüh yucho, atronung, Tsingrangba chah müyuzirüti chokehchola atronung thsacho, ta hiba singdi müpürü ko hiba singdi thirüti la müwajücho, khüide covenant box. Hiba singdi hi, cherubim ako seraphim kyonü mükangdi nyalicho. Hiba singdi hi thikonü khode arühnü Jordan yongkhi la ako müta yocho, Jordan yongkhi anyü kang changsho becho. Hiba singdi hirüti ako amo kihdi la tsü singdi hirü ako müta yong he ko hütsüla müta yosohcho. Abüdongba Tsingrangba-nü jüba singdi, ayonglang zehba amüsa, ade amümüsa, Abüdongba Jisu Khrista-nü mükhyüchochehba, limih la liba coffin, hiba singdi tsünü. Abüdongba Tsingrangba-nü covenant box hiba singdi hi müli jünyüre. Abüdongba Tsingrangba jingte müsa, ayonglang akünyangnü jing, yuzeng thüre, Mosa yuzeng thüre, Mosa longba zehrü tsü, nünü tula sü mütsamenung, nü künyang tsehnung. Hiba Aron ja tsü, hiba singdi la zehrü tsü, nü ngasede, hiba ja tsünü nü nohlüm kyonü nü, nü mongnung ako nü no tsehnung, nü shutsa la ko anüla yang khode, hiba singdi la tsü, amüwanung manna zehrü tsü hiba manna nü, nü kangnung, nü khode, Abüdongba te chodanyürünang, hiba singdi la, trüp müpü müpü la bichiba, hon shing, hon, trüp müpü la bichiba, hiba singdi la zehrü tsü, hütsüla nü khyüchi Abüdongba te chodanung. Abüdongba-nü coffin lanü hiba covenant box singdi tsü müli jünyüre, amüi shangrü tsüti, sanü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista kheh la hiri apüm khakhu jüjang, ko Abüdongba-nü nü akang la, nührü kukhi la ko nührü mülung la nguchi amüla nguchinung, Abüdongba Jisu Khrista jingte atranung aringnung tusü mühle. Hütsüeko, hiba singdi arüba khüi liro, coffin khüi liro, hiba arüba tsü pehjang. Hiba arüba tsü khüdubinü khyamüi pehjang, ako covenant box. Sako singdi yola sü Abüdongba rü singdiba tsünü ihsa langnü sohnung. Hiba covenant box la tsü atranung aringnung tusü mühle. Nü phamüling apüm la tronung, nü langnünung, Abüdongba Jisu Khrista jingte yusi atsa ko akünyangnung. Hiba singdi, covenant box, ihsa te li tashi, akünyangnü jing, amününü jing. Hiba chonü ayung, ihsa, dikehlarü woman pastor, abükyünü, riwürü nguchi, Acts of the Apostle, riwürü nguchi lanü, Bible study jorole, shomang dashila, chapter 2, changkako, aronung, khode abükyü bekhyah chirünang, chapter 3 lanü dikeh study tsinung e. Shomang ashibülung rorütinü, nünü nyichoko. Abüdongba Tsingrangba-nü khode, amünü amüsa müthehchehcho, amunglang liba, amichahba chongsa la liba, arüh nyitsarü, tsipa mükyü. Milang pümbatinü amünü amüsa khyüchoba, künyang longphinü, arüh müpüm müchochehba, lüpcho yu nyichehtanü. Hallelujah, praise the Lord thsanü, dangkhidangnangnü, tsochinü, künyangnü, lichoe. Abüdongba-nü khyüchorüti, hiba singdi. Sürünü khyüchoko, Abüdongba jingte coffin, limih la liba achangka jiya. Nyitsarü khyang jünung liba, hiba tsü pehjüba. Hiba amüsa singdi hi khode müliba lirünang. Nünü müpüm müchochehnung, nü künyang longphinü. Abüdongba jingte yuje la akongu wünung, arorühnü nü mükohnung, arorühnü nü yangchinung, arorühnü nü yangchiroba tsü, nü wükonü, hiba singdi la tsü, nü thalinü jurang pehnungba, hiba singdi la tsü yüpsohba ba nü tharangnü, limit mümühachiko lisohnung nengdang, arorühnü nü yangchinung, tange khüi Abüdongba, Jisu Khrista-nü, adikehlanü nguchirocho, hiba amüsaba singdi, hila la nü künyang longphi, Abüdongba te künyangnü linung amüi san atsati, hiba amüi khyau, limih la liba khüi coffin kong liro, hiba tsü ihsa akang tenü khyamüi pehjünung. Ako Abüdongba Jisu Khrista akünyangba tsü jingnung, akünyang tsü khyonung, ako ihsa akünyang amüla la, party anyüh, khaulang Jisu zehba la künyang hallelujah, praise the Lord. Khaulang Jisu müzehba la, nü shiki sho longri liba mülung, Abüdongba mülung yola zeh. Hiba singdi yola tazeh. Hiba coffin yola nü tazeh. Abüdongba covenant box. Anyingchoba singdi la tsü nü akang mülichiko hila püm. Hi amünyi ling Abüdongba-nü asüchi nü tronung. Abüdongba-nü langnünung. Amüi jünirüti. Khrista-nü nü hiba asükhümnü jingliba tsü müli müla jünyichonü Abüdongba Tsingrangba yu khunü nüte chodare. Akang la, akünyang mülirü mah-o. Akang la, awanung tunü jinglirü mah-o. Akang la amüwa müliba, nü thingke müchiba lirü mah-o. Ijenü hiba singdi hi, Abüdongba Jisu Khrista khyang thaba sohnung. Hiba coffin hila thaba sohnung. Ako khode hiba coffin hila thabarünang, Abüdongba Jisu Khrista-nü amüsa singdi nü akang mülijünung. Ako hiba amüwanung la nü akang liwünung. Abüdongba Tsingrangba yunü khütang tsitsa ihsa te yore, sanü tsati. Khrista yangrong. Abüdongba te shangrü thsang, künyang liba mülung la tsü zeng, ako longri liba apüm Abüdongba-nü mülichijünung. Khüdenü yuchiko, ayuchirüti apüm, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng, ihsa müjangnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, khi khüdu thsanü, hiba ashibülung nguchi kangdinyere, khi shikhi 246, 246, 246, 246, tuepü ade müroro. 246, adikeh ko achangka, first and fourth. Why not now? Khangthu khangla ihsa müjangnü yako thsanung. Ihrünü kihchichade, nü amnü la tsichide, nü uko khyang tsiyade. Jünirü müronung do. Tuepü nü ade Jisu yanglang müroro. Tuepü nü ade Jisu yanglang müroro. Longlümnü mükhurangnung. Ihsa longlümnü mükhurangnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte tase müze licho apüm abi khyang pehchonung. Hiba kong asünü khümliba. Khüdubinü amükhyu chah Abüdongba Jisu Khrista khyang thabasohnung ako akang amülichiba la. Asi kangchinü hiba amüsaba kulanü pachehchinung. Ihsa müchangnü Khrista te yo dangkhidangnang hiba shibülung nguchi khangdire. O amichahba ihrü khümje jübunga korü kang Tsingrang. Nü jingte tase müze nü jingliba akang. Khüdubinü athsanya nü jinglile. Yanglilümnü nü ihrü khyang mülang pehjüng. Hiba asü khümnü jingliba akang nünü khüdubinü khyamüi pehjüba.